Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muhtaram samein hazrat, zodi añára zodi saidde óile Allah tabaraka wa taala zikiror maze golibolla, Allaye añárar zikir goríbolla buliyaré añára zodi saidde óile, kiyólla Allaye zodi añárar zikir gorédde óile malaikar hañsé añárar hoto boro mortoba hoólla. La ilaha illallah. Te e zikiror bútore zodi golito saidde óile añára ki goríyum? Hámica Allar zikir goríyum. Allaye hoódde, "Fazkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun." Allar bonda ókkolore Allaye order gorédde, "Añár bonda ókkol, fazkuruni, añár zikir goró." Tóile bái, añára Allar zikir goríyum de, beci beci istigfar foriyum, la ilaha illallah foriyum, alhamdulillah foriyum, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. E dua ókkol forat tákiyum, istigfar forat tákiyum. Ó bái, en istigfaror maze beci faida. Istigfaror maze beca beci faida. Allah tabaraka wa taala ye Kuranor maze zikir goijje, "Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara." Allah tabaraka wa taala ye añárare guná maf saibolla, Allar hañsé át tulibolla hoiye. Allah beca beci gunáre maf gore. Duniyar maze ar honóki maf gori no faribo. Tuñí hosúri goijjó de óile duniyar maincór sámmettú, ítara eddin maf gori dile ar din hín hoibo de tuáñre. Lekin Allah tabaraka wa taala maf gori di félaibo de hín abar tuáñre no hoibo. Yursilis samaa alaikum midrara. ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Allah tabaraka wa taala añárare zanai dedde, zodi tuáñrattú zor lagedde óile istigfar foró, tuáñrattú mal doulot lagedde óile istigfar foró, fuain sáin lagedde óile istigfar foró, khet kola cúndor goitté mone hoódde óile istigfar foró. Zodi tuáñrattú nahar saite mone hoódde óile istigfar foró. Rosul sallallahu alaihi wasallam nizor ummotore zanai diye, "Man lazimal istigfar, ja'alallahu lahu min kulli hammin faraja, wa min kulli diqin makhraja, wa yarzuquhu min haythu la yahtasib." Subhanallah. Añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallame hondilla cúndor gorí nizor ummotore zanai diye, ze honóki hámica istigfar forat tákibo, Allah tabaraka wa taala ye manúic íbar tongi loi zaibói goi, ocánti loi zaibói goi, rizikor maze faragot gorí dibo. Allah tabaraka wa taala hár kisimor ocánti, perecani inottú Allah basaibo. Tóile bái ain, istigfar ibá Allar zikiror bútore, añára hámica zikiror maze tákiyum. Górot maze zaibar somot maze, góttu nilibar somot maze, górot hána háibar somot maze, garit uçibar somot maze, honó mikká sofor goríbar somot maze, uiththé boiththé, héilla neçibar somot maze, manúic ókkolla hotá hoibar somot maze, mojolisottún uçibar somot maze, mojolisottún boibar somot maze, subhanallah, fottí hamor maze zikir asé. E zikir inor maze tákidde óile ó bái ain, añára Allah tabaraka wa taala ye añárar zikir goríbo. Tóile ze maincór zikir Allar hañsé óiye, manúic íba honódin ocántit tákibo né? Manúic íba honódin jahannamot zaibo né? Manúic íba honódin perecanit foribo né? Hétolla ya ikhwani, Allar zikir eri noiddo. Allar zikir eri noiddo. Allah tabaraka wa taala ye añárare beca beci cúndor gorí zanai diye Kuran Corifor maze. Yar baade zodi zikir eri didde óile añárattún bodnosib honnúa asé? Te Allar cúkuriya beci beci goríyum, Allaye añáre onore háyat diye, añáre onore Allaye sehet diye, aramiyot diye. Añárar dilla hodún manúic dhaktarhánar maze, mustashfar maze. Añárar dilla hodún manúic suke no deker. Añárar dilla hodún manúic hane no fúner, añárar dilla hodún maincé áte dóri no farer, thénge áñçi no farer, hána hái no farer, nakottún niyác no niyoler, galottún awaz no niyoler, matát demak nái, hoto kisimor neemotottún mahárum. Allaye tuáñre beggún diye, alhamdulillah. Fazkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun. E Allah tabaraka wa taala ye diye de neemot inore thár gorí goríyore, thár gorí goríyore Allar cúkuriya goró. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Allar neemotore zodi añára gonidde óile furai no farim, hédun diye, te Allar cúkuriya keéngori goríyum? Allar ebadot beci beci goríyum. Allaye neemot diye de inore Allah razi óde héndilla gorí estemal goríyum. Guná óde Allah naraz óde hén zaga ma estemal no goríyum. Wallahu alam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora Allah dua goríba, añí onoralla dua gorír.